AIFAESA I.P. apela ba estabelesimentu kioske ki'ik sira atu hala'o negósiu tenke iha lisensiamentu negósiu. Diretora Departamentu Operasionál, Claudina Soares Pinto, ba jornalista Timor Post iha Matadouro, Dili, kinta-feira ne'e, liga ho pedidu husi Parlamentu Nasionál ne'ebé husu AIFAESA atu halo fiskalizasaun ba kioske ki'ikoan sira. I durante ne'e, AIFAESA kontinua halo inspesaun no fiskalizasaun ba estabelesimentu sira, la'ós de'it ba loja boot, maibé mós ba operadór ekonómiku ki'ik sira. No AIFAESA identifika barak liu mak kioske ki'ik sira la iha lisensa ba iha atividade refere, nune'e AIFAESA kontinua fó hanoin ba estabelesimentu sira tenke iha lisensa negósiu bainhira atu hala'o negósiu ruma. Portantu, AIFAESA halo ona koordenasaun ho parte SERVE.IP atu kontinua emite lisensa ba kioske ki'ikoan sira ne'ebé eziste iha rai-laran. Karik la iha lisensa negósiu, mak AIFAESA sei prosesa sira tuir lei ne'ebé iha, tanba komete irregularidade venda produtu sira ne'ebé la ho lisensa própriu. Nafatin kontinua halo inspesaun no mós fiskalizasaun ba estabelesimentu sira, tantu iha Dili laran no mós iha munisípiu sira hotu. Ne'ebé, relasiona ho preokupasaun deputadu sira-nian, ha'u hanoin katak dehan AIFAESA ninia inspesaun ne'e la'ós de'it ba loja boot, estabelesimentu boot sira-ne'e, maibé inklui mós ita-nia operadór ekonómiku sira ki'ikoan sira-ne'e. Entaun, barak liu ne'e ita haree ba ita-nia kioske ki'ikoan sira-ne'e, sira-nia lisensa ba iha atividades refere. Entaun, kontinua AIFAESA fó hanoin ba iha ita-nia estabelesimentu sira, karik bainhira ita atu hala'o negósiu iha área sira-ne'e, presiza iha lisensiamentu. Depois, identifika mós produtu sira balu ne'ebé mak espiradu, sasán sira ne'ebé maka ita husu para atu bele sira kontinua tau atensaun, para nune'e kuandu bainhira sira fa'an sasán sira-ne'e karik, kontinua mantein katak nia data ne'e sei válida hela, la'ós ida ne'ebé mak espiradu. Enkuantu ba iha ita-nia operadór ekonómiku sira ne'ebé mak lisensa la iha, ita kontinua fó hanoin, iha tinan kotuk ita fó hanoin ba sira para depois sira bele trata sira-nia lisensa. Ami halo koordenasaun ho parte SERVE nian, SERVE prontu hela para atu bele kontinua emite lisensa ba iha kioske ki'ikoan sira, tanba kuandu bainhira ita prosesa lisensa ba iha kioske ki'ikoan sira-ne'e gratuita. Entaun, hakarak ka lakohi obrigatóriu sira tenke ser iha. Se sira la iha lisensa, ne'e ita bele prosesa sira, tanba sira komete irregularidade, venda produtu sira ne'ebé maka la ho lisensa ne'ebé mak própriu. Dadus, ne'e ida-ne'e, AIFAESA kontinua kolabora ho SERVE, ne'ebé maka sei partilla informasaun sira relasiona ho estabelesimentu sira hotu iha Timor laran tomak, la'ós de'it kioske, indústria, komérsiu nian, i inklui mós turístika. Ne'ebé ami sei nafatin koopera ho sira, dadus jerál ne'e ita sei, tanba ita hatene katak SERVE mós emite ida lisensa ne'e kada semana. Ne'ebé kontinua sei emite mai, depois ita bele haree totál ne'e hira. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.